dæmi nú hver fyrir sig. Það var gott hjá þér að lesa þetta orð í upphafi. Dæmið ekki, svo Kitty að dæma aldur okkar og fyrir störf. Við erum alltaf tekin í landhelgi svona. Þetta hluti af því að vera kristinn og koma á samkomu. Það að við erum tekin stundum í landhelgi. Að orð Guðs, það lætur okkur heyra hvað okkur fyrir bestu. En mér langar til þess að bjóða ykkur í brúðkaup. Hvað margir sem vilja koma í brúðkaup? Amen. Af hverju? Svona gaman í brúðkaupum. Þetta eitt stærsti þungavikta viðburður Biblíunnar, það brúðkaup. Og ég ætla aðeins að fara með ykkur í Mattheusarguðspjall og 22. kapitúla þar. Og það svo athyglisverður þáttur með brúðkaupið að Jesús Kristur hann að bjóða okkur þar til leiks. Og eiga þáttuk í brúðkaupi. Og svona til þess að þið ná í myndinni sem að vakir í huga mér, þá vitið þið að það fyrsta sem að Adam og Eva eða sem Adam fær þegar nýbúið að skapa Evu, það eru brúðkaup. Guð leiðir Evu til Adams og það var áður en syndafalli varð. Og brúðkaup þess vegna gríðarlega merkilegur þáttur í upphafi Biblíunnar. Og kannski það skýringin á því hvers vegna hjónabönd endast svona illa í okkar tíð, að þetta sem Guð skapaði, það alltaf verið að ráðast á það og eyðileggja það. Og ég efast ekkert það að við mörg hver þekkjum til hjónaskilnaðar sem áttu aldrei að verða. Þetta átti aldrei að fara svona illa. En það var eitthvað annað sem tók völdin og við mistum tökin og svo vorum við bara send í kringumstæður sem að við kunnum ekki einu sinni skil á. Og það var eitt sem sagði við mig, ef að ég hefði verið bara þola jafn mikið núna í 3. hjónabandi mínu, þá hefði fyrsta hjónabandið aldrei farið út úr þúfur. Þá var hann gifst 3 sinnum og alltaf þoldi hann meir og duttlungarnir sem hann var að glíma við, hann bara lét ganga yfir sig og í 3. hjónabandinu þá var hann búinn að læra. Já, það hægt að láta þetta líða hjá. Það hægt að grípa til betri ráða. En við mennirnir stöndum nefnilega oft í þessum kringumstæðum að við eigum svo erfitt með að höndla hvað Guð hefur sagt við okkur. Af því að það minn eigin vilji sem ræður svo miklu. Svo líka benda okkur á að þegar Jesús Kristur byrjar starfsemina og hann fer að predika, fyrsta kraftaverki sem hann gerði var í brúðkaupi. Var þetta tilviljun? Þú veist, hann var kominn þangað áður heldur en nokkur áttaði sig á. Og María, mammans, hún sagði við hann, hei, það bara vantar vín. Það bara ekki nóg til. Getur ekki gert eitthvað í málinu? Og hann blessaður, hann gerir sér lítið fyrir hann og segir hann bara, helli bara vatn í þetta, það dugði fyrir gyðingana bara vatn. Vitið, það þetta létta vín, sko. Og ég segi það oft þegar ég fer á veitingastað og mér boðið vín, þá segi ég bara fyrst vatnið. Svo getur verið að drottinn breytið í vín. Leifum kraftaverkunum að gerast. En svona öllu gamni sleftu, að þá þetta þátturinn að Jesús Kristur, hann byrjaði kraftaverkið sitt í brúðkaupi. Og þannig hófst þjónustan. Og svo þegar þið lesið Biblíuna og allt til enda, þá endar Biblían á þessu merkilega, stórkostlega þætti að Jesús Kristur býður til brúðkaups. Og komum nú saman, flettum nú aðeins upp í Biblíunni, vegna þess að brúðkaupið okkar stund. Brúðkaupið okkar hlutskipti. Ef maður orða það svoleiðis. Þér og mér boðið til brúðkaups og ég held að sé ákaflega notalegt fyrir okkur á þessum tíma að við skoðum fyrst og fremst brúðkaupið sem framundan Við heyrum gjarnan alls konar þætti, hvað að gerast, Jesús að koma, eru hörmungarnar að dynja yfir og við heyrum í fréttum upplausnina í samfélögum, upplausnina í þjóðfélögum og það linnir ekki látunum, þú þarft að hafa skoðanir á Trump
Og þú þarft að vita hvað Trump gerir vitlaust, þú þarft að vita líka hvað þeir eru klári hér á Íslandi, svo það er alltaf verið að koma einhverjum pólitískum skoðunum inn. En við þau kristnu, við þurfum að átta okkur á því að það skiptir máli hvar við erum stödd, að við séum í hendi Guðs. Og alveg sama hvað forsetinn heitir, hvað hershöfðinginn að gera, alveg sama hvar ófríður þá megum við sitja í skjóli hins hæsta og gista í skugga hins almáttga. En þarna þurfum við trúna til. Og ég get alveg sagt ykkur að það er ákaflega margt hérna á Íslandi sem gæti bent til þess að við erum bara ekkert í góðum málum. Heyrðu við til dæmis fréttirnar og viðtalið við Pál Einarsson daginn. Páll Einarsson er glöggur jarðfræðingur, skemmtilegur maður, ég búinn að fara með honum í ferðir út í Surtsey og svona. Hann veit allt eldstöðvarnar á Íslandi. Og hvað segir hann? Það eru allar tilbúnar til þess að gjósa. Svo ef okkur vantar ösku eða eld eða eimirju, þá eru eldstöðvar allar tilbúnar. Á ég að óttast? Nei, ég ætla bara ekkert að vera upp á toppi Heklu þegar þetta gerist. Ég ætla bara að koma mér í öruggt skjól. Og ég ætla ekkert að vera upp á Mýrdalsjökli ef eitthvað gerist þar. Þannig þurfum við að hugsa. Ég ætla að vera í skjóli hins hæsta og gista í skugga hins almáttga. Komum nú saman að orðinu. Mattheusar Guðspjall, 22. kapítuli, boðið til brúðkaups. Og Jesús segir: Þá tók Jesús enn að tala við þá í dæmisögum og mælti: Líkt himnaríki og konung einn sem gjörði brúðkaup sona síns. Hann sendi þjóna sína að kalla til brúðkaupsins þá sem boðnir voru, en þeir vildu ekki koma. Við getum bara stoppað við þetta fyrsta atriði. Þeir vildu ekki koma. Er tilviljun að þetta skuli vera sett svona fram? Eða er eitthvað meira á bakvið þetta heldur en það sem við sjáum svona fyrst í stað? Eigum við aðeins að hverfa núna til Jeremía, og ef við förum í Jeremía 7. kapítula, Jeremían var náttúrulega spekulantinn og spámaðurinn sem að talaði ákaflega kröftulega til gyðinga. Og hvað var að gera hjá gyðingum þá? Þá var Guð að dæma ríki gyðinga. Vegna þess að gyðingar þeir höfðu hleypt guðleysinu að. Þeir meðal annars konungarnir í Ísrael, þeir höfðu verið að giftast alls konar útlendum konum. Dæmi var Salómon konung, þennan mikla og vísa mann, sem hann átti fleiri hundruð konur sem hann hafði gifst af alls konar kynþáttum með alls konar Guðs hugmyndir, og þær komu allar með þær inn í Ísrael. Þannig að Guð Abrahams, Ísaks og Jakobs var útýst frá musteri Salómons. Svo brúðkaupi hjá Salómon voru ekki af hyggjuviti. Þau voru ekki vegna þess að Salómon var vandlátur og vildi hleypa samfélaginu við Guð að sér. Nei, hann vildi ráða svolítið sjálfur. Og Jeremía, einhverjum 400 árum seinna, þá kemur hann með boðskap til þjóðarinnar og hann segir við þá, og sjáuð í 7. kapítulunum og 16. versi: Nemið staðar við vegina, litist og spyrjið gömlu göturnar, hver sé hamingju leiðin, og farið hana, svo þér finnið sálum yðar hvíld. En þeir sögðu: Já, loksins finnum við réttu leiðina. Loksins komið boðskapurinn sannleikann, að ég megi fara leiðina sem hvíldin og friðurinn og fögnuðurinn. En Biblían segir bara annað. Það var ekki alveg þetta svar. Því að Biblían segir: Þeir sögðu: Við viljum ekki fara hana. Svo viðbrögðin á dögum Jeremía og viðbrögðin í brúðkaupssögu Jesú Krists, dæmisögunni, eru alveg þau sömu. Við mennirnir, við höldum nefnilega rosalega í þennan þátt sem vilji minn. Og þegar við byggjum Faðir vor, þá jafnvel heykjumst við að segja: Verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Við viljum gjarnan segja: Verði minn vilji svo á jörðu sem á himni. Guð, ég vil. Og hvað gerist ekki hjá okkur hverja einustu helgi á Íslandi?
Þegar auglýst lottóið og menn ætla að kaupa miða, Guð, láttu mig nú fá eitthvað. Guð, láttu mig vinna. Við erum alveg ótrúlega svona sérsinnuð. Þess vegna eru kölluð sértrúar. Af því að við viljum bara lúta okkar eigin vilja og láta allt saman fara fram að okkar eigin skapi. En til brúðkaupsins aftur, sem að hittir okkur illa og bendir til þess hvað við oft og tíðum stöndum illa, þá segir Jesús þetta í 4. versinu. Þeir vildu ekki koma, aftur senda hann aðra þjóna og mælti, segi þeim sem boðnir voru, veislu mína hef ég búið, uxu mínum alifé slátrað og allt tilbúið, komið í brúðkaupið, en þeir skeittu því ekki. Einn fór á akur sinn, annar til kaupskapa síns, en hinir tóku þjóna hans, misundu þeim og drápu. Og þetta ekki kunnulegt? Heyriðu hvað að gerast? En þeir skeittu því ekki, segir í 5. versinu. Einn fór á akur sinn, annar til kaupskapara síns, við fórum að vinna að okkar eigin ágóða. Og þetta mjög nálægt því sem gerist í okkar tíma. Sáu þið aumingja ríka fólkið sem á hlutabréf núna í Æsland heldur að nægi ekki handabökin. Það eru horfnar ykkur miljardar. Og allir eru meira og minna á nálunum. Hvað, eru peningarnir mínir bara að hverfa? Hvar stendur það í Biblíunni að peningarnir hverfa ekki? Það einmitt eðli peningana, þetta kallað fallvalleiki auðsins. Og það akkúrat það sem að við þurfum að læra sem kristnir einstaklingar, að þú ert ekki öruggur með alla þína peninga. Auður þinn á að vera annar staðar heldur en í banka, eða í Sviss, eða á Tortóla, eða í vasanum. Auður þinn á að vera í himni Guðs. Og vitið að Jesús Kristur, hann sagði aldrei við lærisveina sína, farin út allan heiminn og predikiði fagnaðarendi öllum mönnum og sendi svo reikningi til mín. Eða hér svo mikið af milljónum að ég ætla að láta ykkur fara þetta. Nei, hann sagði bara farið út. Alveg sama hvort þið eru blankir, hann sagði meira að segja, þegar þið komið tilbaka, skorti ykkur nokkuð. Og þar þurfum við hinn kristnu að læra svolítið öllu betur að trúin á Jesúm Krist, hún nær yfir allt það sem heitir áhyggjur. Og trúin hún nær yfir og hjúpar allt sem heitir þarfir okkar. Hver þörf þín? Vitið hvað eru mörg hjónabönd sem þurfa í raun og veru ekkert annað heldur en bara að við mýkjum hjarta okkar og við séum betri við makann. Þið vitið bræður, bara að sitja og nutta fætur konunnar og strjúka þeim með olíu, það bjargar kvöldinu. Það þarf ekkert mikið, bara að við séum svolítið tillitsamir, bara að fara fram og hella upp á kaffi og setja upp popcorn og koma súkkulaði og aðeins gæla við makan okkar. Og konur, hvað gerir ekki maðurinn? Nei, ég ætla ekki að fara út í það. Þetta bara hluti af þessum þáttum sem að skipti máli fyrir okkur að samskiptin okkar verði í lagi. Ekki endilega að buddan verði fulla peningum. Því það alveg skelfilegt hvað maðurinn, við sjálf, erum ótrúlega viðkvæm fyrir því að við höldum í peningan okkar. Nú heyrið bara sem dæmi. Það eru óskapleg vandræði í Sýrlandi. Og við heyrum sýrlendinga og flóttafólk allstaðar allan heim. Þeir eru að flýja frá landi sem að hefur búið nálægt einu auðugasta ríki veraldar. Þeir flýja ekki til Sádi-Arabíu. Af hverju fara ekki það sem olían Af hverju fara ekki það sem allt hægt að borga? Af hverju fara ekki til Katar? Það vegna þess að það allt annað sjónarmið. Því ekki gefnir peningar til þess að halda áfram lífinu. Og hvað að gerast í Afríku? Af hverju erum við að heyra hundruð manna frá svörtustu Afríku? Þeir eru að koma til Líbíu og leiðin liggur til Evrópu. Vitið þið, það vex allt í Afríku.
Afríka heimsálfa sem hefur yfirgnæfandi auðæfi, hvort sem það ofanjarðar eða neðanjarðar. Nígería, þeir vita alla hvað eiga mikið af olíu. Af hverju er fólk að flýja þaðan? Það vegna þess að hugafar mannsins skakkt. Verðmæta matið okkar vitlaust. Og þess vegna skiptir máli fyrir okkur að við lesum hvað Guð að segja, því að hann afhjúpar svolítið hvaða hugafar við getum varðveitt meðal okkar eða boðið. Og sorgarsagan einmitt að þessir aðilar sem fengu boðið brúðkaupið, þeir fóru sjálfur út á akurinn að vinna fyrir sig. Þeir fóru að gera það sem að þá sjálfa langaði. Og þess vegna segir þetta, einn fór á akur sinn, annar til kaupskapa síns, en hinir tóku þjóna hans, misþyrmdu þeim og drápu. Nú það svo í Íslandi að við erum kölluð kristin. Kristin þjóð, kristin trú. Og kristnin hún svo rosaleg hér á Íslandi að þeir vilja selja 20 kirkjur. Af hverju? Kemur ekki þangað. Hvað að kirkjunni sem að flytur ekki boðskapinn? Hvað að kirkjunni sem missir saltið? Og af hverju vilja Íslendingar ekki segja, heyrðu, að mætiningin í kirkju, bara reddum málum, sendu þeim presta, sendu bara betri ræðumenn, þá kemur fólk í kirkju, við þurfum að biðja fyrir land okkur þjóð. Við þurfum að biðja fyrir því að kirkja verði lifandi, og þeir eru meira að segja að bjóðast til þess að við getum keypt Hóladómkirkju. Hvað margir sem vilja slá í púkið? Ég vil endilega eignast Hóladómkirkju. Ég segi nú gjarnan við fólk, ekki best að kaupa líka kirkjun á Þingvöllum? Þá fær maður alla túristana, þá getur maður að skrifa á stórum stöfum, ferðamenn, velkomnir í kirkju. Það verið að selja þessi hús vegna þess að fólkið orðið afhuga boðskapnum. Þetta bara dómur sem að koma yfir okkar land. Húsin eiga að vera dæmi það að það verið að boða okkur þann boðskap að okkur boðið í brúðkaup. Framundan brúðkaup Jesú Krists. Og ef við tökum aðeins söguna svolítið lengra, þá skiptir gríðarlega miklu máli að þetta merkilega brúðkaup, það verði með þinni þátttöku. Þér ekki ætlað að vera fyrir utan. Þér ekki ætlað að missa af. Þér ætlað að vera þáttakandi í brúðkaupi lambsins. Vegna þess að Jesús Kristur, hann opnaði dyrnar fyrir þig og fyrir mig. Og við getum svo sem alveg lentið í sama að segja, ég vil annað. Ég vil ekki fara. En athuga þá hvað gerist. Við skulum lesa aðeins meir. Þeir drápu þjóna hans, misþyrmdu þeim. Konungur reiddist, sendi út her sinn og lét tortíma morðingjum þessum og brenna borg þeirra. Síðan segir hann við þjóna sína, brúðkaupsveislan tilbúin, en hinir boðnu voru ekki verðugir. Farið því út á vegamót og bjóðið í brúðkaupið hverjum þeim sem þér finnið. Þjónarnir fóru út á vegina, söfnuðu öllum sem þeir fundu, vondum og góðum, svo að brúðkaupssalurinn varð alskipaður gestum. Vondum og góðum. Hvað þýðir þetta? Þetta sá tími sem við köllum náðartíman. Þegar gyðingarnir höfnuðu Jesú Kristi og sögðu burt með hann, gef oss Barnabas lausan. Þeir höfnuðu frelsaranum, þeir höfnuðu brúðgumannum og ákváðu sjálfir að eiga ekki hlutdeild í brúðkaupi Jesú Krists. Þess vegna komst náðin til þín og mín. Við getum þess vegna alveg eins verið jafn heimskir og gyðingarnir í gamla daga. Að segja, ég vil ekki taka þátt í brúðkaupi lambsins. Okkar hætta að vera svo mannleg að við sjáum náð drottins svo mikla að ég má gera hvað sem og hann ætla bara að bjarga mér. Við eigum nefnilega að gefast honum. Og stórmerkilegt það. Þeir sem fóru í brúðkaupið, þeir fengu nýjan galla. Þeir voru dressaðir upp. Þeir mættu ekki hvernig sem var. Þeir komu með slaufu
og hvíta skyrtu og þú veist, þeir voru ekkert að spekura í aldrei eða fyrir störfum. þeir voru fyrst og fremst að hugsa það að ég verð klæddur í þau klæði sem heppileg eru í brúðkaupi lambsins. Og nú brúðkaup lambsins framundan. Og ég ætla aðeins bara að fá að segja ykkur þetta svona. Þegar brúðkaup lambsins framundan, þá fara lúðrarnir af stað. Þá eitt og annað í gangi. Vitið hvaða ár þetta í ár? Auðvitað. Allir vita 2017, eftir Krispurð. Vitið það að þetta ár hjá gyðingum 5777. Nú vitið það, á gamlársdegi, 5776, þá vöknuðu gyðingar upp við furður í Jerúsalem. Þeir tóku vídeó af þessu, þetta til á YouTube. Þeir sáu að skýin, þau mynduðu krans yfir Jerúsalem. Og það var, þau ýmist hurfu eða komu, þannig að það var snúningur á þeim, en það sem þeim þótti merkilegast og kunni ekki skýringar á, það hvers vegna þeir heyrðu svona mikinn lúður þitt. Hvaðan kom básúnu hljómurinn? Þannig að Guð hann nota náttúruna til þess að boða og minna á og láta okkur vita hvað framundan Við vitum alveg að allir jarðskjálftamælarnir á Íslandi, þeir að segja okkur hvað að gerast neðanjarðar. Við erum að fylgjast með til þess að við megum vera tilbúin þegar þetta væntanlega gerist. Land okkar hefur þessa náttúru að ef við gætum okkar ekki, þá drepur náttúran á Íslandi okkur. Það þarf ekki nema bara að þú sett of lengi í köldum sjó. Það þarf ekki meira en það að þú sett illa klæddur úti. Ef þú ert að fara milli dala og gætir ekki að hvernig þú ert klæddur, þá náttúran á Íslandi, hún mannskæð. Og vitið þið, hér, síðan þið búið hérna í Keflavík, mannskæðasta heiðin á Íslandi, hún hér hjá ykkur. Hún Sandvíkur heiðin. Því að þegar fólk var að labba á milli og það var ekkert langt að fara, þá voru bæi bara, ég þurfti bara klukkutíma eða 1,5 tíma eða hvað það var. Þegar fólkið lenti í óveðri og misti áttir, þá vissi ekki hvert það var að fara. Þá misti það lífið. Og þannig getum við séð að náttúran hún líka notuð til þess að við lærum á hana og tölum það hvað best að gera í okkar kringumstæðum. Ritningarnar eru í raun og veru ekkert annað heldur en bara jarðskjálftamælar eða veðurmælar fyrir okkur, svo við vitum hvað Guð vill við þig tala. Og Guð að segja þér að brúðkaup lambsins sé framundan. Og það mesta gleði sem til þegar við fáum að vera hrifin upp, vera með honum alla tíð og tíma. Og þetta sá atburður sem að við megum hlakka til. Við þurfum ekkert að hafa neitt kvíðboga fyrir framtíðinni, þó það ekki fyrir matnum næstu viku. Þetta allt í lagi. Brúðkaupið að verða. Ég veit ekki hvað langt í þetta, en ég held að sé styttra en nokkurn órar. Og þess vegna segi ég, það eru ýmsir mælikvarðar sem eru notaðir og þeir eru ýmist kallaðir mælikvarðar síðustu tíma, mælikvarðar dómsdag eða mælikvarðan eins og við eigum að nota hann brúðkaup lambsins. Þangað stefnum við för og ég trúi því að þegar við förum þangað að þá verði hvort ekki að tekið frá okkur, allt sem heitir dauði, það mun hverfa úr okkar tilveru. Og allt sem heita sjúkdómar og hörmungar og erfiðleikar, það mun ekki vera til lengur. Og hugsa ykkur þegar brúðkaup lambsins mun eiga sér stað, að þá mun Jesús Kristur koma til þess að hrífa okkur til sín og hann mun taka þá sem dánir eru og reisa þá upp. Það alveg komin tími til. Og ég sé bara drottinn Jesús, kom þú. Og sjáu hvað þetta athyglisvert. Þegar við vorum að lesa áðan, hvaða hlutverk við fáum þegar brúðkaup lambsins mun eiga sér stað. Hann Bergsteinn var að lesa dæmið ekki til þess að þið verið ekki dæmdir og með þeim mæli sem þér mælið öðrum mun yður aftur mælt verða. En Jesús hann segir líka, það mikil huggun fyrir mig sem að dæmi oft málefni en ekki menn. Það eitt að dæmi menn og annað dæmi málefni. Ég á að vita og að ég hafa dómgrind til þess að segja mér hvað rétt, hvað rangt, hvað gott að gera, hvað gott afspurna. Þannig dómgrind þurfum við að hafa. Og sjáu þið í 19. kapítuli Mattheusarguðspjall.
28. vers. Jesús sagði við þá: Sannlega segi ég yður, þegar allt orðið endurfætt og mannssonurinn situr í dýrðar hásæti sínu, munu þér sem fylgið mér einnig sitja í 12 hásætum og dæma 12 ættkvíslir Ísraels. Þér sem fylgið mér munu dæma 12 ættkvíslir Ísraels. Þannig að við eigum að dæma. Og það verður hlutverk okkar eftir brúðkaup lambsins og við brúðkaupið að við fáum ákveðna stöðu, við fáum sess með Jesú Kristi til þess að vera í hásætum hans. Það ekkert ónýtt. Og til þess að við verðum hæf til að vera í hásæti drottins, þá ætlast Guð til þess að þú lærir í dag hvað rétt sé að gera. Að þú æfir hugaðinn og hjarta í að gera það sem að rétt og taka rétta afstöðu til málana. Segið amen við þessu. Þetta þetta stóri þátturinn í því hvers vegna nauðsynlegt að mæta í kirkju, eiga samfélag og við fáum fyrirbæn hvert fyrir öðru til þess að dómgrind okkar í kringumstæðunum, hún megi þroskast, vaksa og dafna. Og vitið þið, munið bara, áður en þið frelsuðust. Þá létuð þið leiða ykkur hingað og þangað og þetta átti allt saman að heita skemmtanir. Hún Birna, hún fór líka að skemmta sér. Þetta var skemmtun sem endaði ekki eins og hún ætlaði. Og við lendum svo oft í svona, að það eru kringumstæður dregnar upp og við ráðum ekki við þær. Þess vegna þurfum við á englum Guðs að halda. Þess vegna þurfum við á drottni að halda. Þess vegna vitum við það að það sem framundan þarf ekki að vera kvíðavænlegt, heldur að við megum vera í því sem við sjáum að hönd drottins með okkur í verki. Ég fór daginn, þótti það afar athyglisvert, og ég fékk mér þetta blað. Þetta danskt blað, það fjallar dómsdag. Hafið séð þetta blað? Þetta mjög athyglisverður kafli með dómsdag. Og þegar ég fer að lesa allt dómsdag, að þá sé ég það að þeir eru að kenna mér hvernig ég á að bregðast við hinum ýmsu kringumstæðum þegar dómurinn kemur, þegar dómsdagur verður. Ef það eru svakalegt eldgos, hvað ég á að gera. Ef það eru kjarnorkustyrjöld, ef það eru ófríður, það allstað verið að kenna mér hvernig ég má bregðast við. Og hvað sjá þeir? Þeir sjá ófríð, þeir sjá náttúruna titra, þeir sjá alls konar sjúkdóma sem þeir ráða ekkert við, þrátt fyrir alla vísindi og tækni, og þeir eru að tala við okkur hver framtíðin okkar, og miðað við þennan dómsdag þá hún bara ekki björt. En hún að segja okkur líka sögu. Hún að segja okkur frá því að maðurinn sem hefur fengið að ráða sínum málum og farið sínu fram, hann að leiða okkur í kringumstæður sem við ráðum ekki við. Og Biblían segir: sæll sá situr í skjóli hins hæsta. Sá gistir í skugga hins almáttuga. Sá segir við mig: Guð minn, háborg mín. Og það skiptir máli fyrir okkur hvað við gerum, að við afhendum honum stjórnina á okkar eigin vilja. Verð ekki minn vilji, heldur þinn, sagði drottinn Jesús Kristur. Við vitum alveg að þetta ekki eina lausnin. Við munum ekki lenda í svona dómstigi til þess að tortímast. Við fáum dómstaginn sem Biblían að tala þegar drottinn Jesús Kristur kemur. Og náttúran, hún að tala líka við okkur það að innan skams þá mun Kristur koma, og þetta blað kom líka fyrir nokkrum árum. Það einmitt með ókyrrð náttúrunnar. Hvers vegna vex hún svona? Hvað í gangi? Og við heyrum gjarnan, það global warming, eða það hnattræn hlýnun, og við spyrjum hvað ekki þetta að gera? Hvað getum við gert? Við að setja nógu mikið af trjám niður á Íslandi. Við að koma því til leiðar að allar mýrarnar það komi upp aftur, og menn vilja mjög gjarnan laga náttúruna. En hvað með okkur sjálf? Hvað með að bæta fyrir skaðan sem við höfum sjálf veitt? Því það alveg greinilegt
að það synd mannsins sem hefur kallað þetta yfir okkur. Og Jesús Kristur, hann kom inn í þennan heim til þess að frelsa okkur frá synd. Hann kom til þess að bæta okkur eigið tjón, það sem við sjálf höfum kallað yfir okkur. Hann kom til þess að ungmenni okkar þau megi búa í öruggu landi. Hann kom til þess að heimilin okkar megi standast. Hann kom til þess að hjónaböndin þau sundrist ekki, heldur fái þau að varðveitast. Og sama hvað gengur á, að þá megi hjónin standa saman í gegnum þykkt og þunnt, eins og þau lofuðu. Er ekki komið tími til að við segjum við Drottinn okkar og frelsara, ég þarf á þinni hjálp að halda. Ég þarf á þinni leið að halda. Hjartalag okkar, það þarf einmitt á anda Guðs að halda til þess að við elskum hvort annað, að við elskum Guð af öllu hjarta og við berum honum góðan ávöxt. Ég geti haldið áfram og tala við ykkur á mjög svona ákveðin hátt þessi mál, en mér finnst bara að vera komin tími til að við segjum núna við Drottinn sjálfa og við tölum við hann og við segjum, Jesús, leyfðu heilugum anda þínum að koma yfir mig. Og má ég benda ykkur á, bara ljúka á því, enda á því orði, það sem er heimaverkefni okkar áður mætum til brúðkaupsins. Við skulum fara í Efesubréfið og þá talað við okkur ákaflega hollt orð sem að við megum sannarlega taka til okkar. Jú, það líka í Kólosabréfinu, það eiginlega alveg sama hvað við nefnum í þessum dæmum. Ég ætla kannski bara að taka Kólosabréfið og taka eitt vers þar. Það 3. kapítuli Kólosabréfsins. Og nú það svo skrítið að nú allir skólar að hætta með heimanám. Það verður að segja við nemendur að þetta geta læra svo mikið heima, því að þú ert svo upptekið við allt annað. En þetta heimanám sem að þú og ég þurfum að taka að okkur sem erum kristnir einstaklingar. Og hvað sagt við okkur? Jú, í 3. kapítulanum þá einmitt þetta hér. Fyrst þér því eru uppvaktir með Kristi, þá keppist eftir því sem hið efra. Það sem Kristus situr við hægri hönd Guðs. Beinum sjónum okkar þess vegna hið efra að Jesú Kristi. Augnamiðið að við sjáum Jesú. Svo næsta versarna eftir, 5. versið. Deyði því jarneska ég fari yðar, hórdóm, sörlifnað, losta, vonda fýst og ágirnd. Og hvað segir hann? Sem ekki annað en skörgóðadýrkun. Í dag þá hefur þessi ágirnd náð öllum tökum, í öllum nefndum, öllum ráðum, peningamálum, fyrirtækjum, einstaklingum. Þú ert alltaf að vera að græða svo mikið. Hvernig væri að við áttum okkur á því að þessi ágirnd, hún bara andstyggileg tilfinning. Hún eitthvað sem á ekki að eiga til staðar, eða vera til staðar hjá okkur. Ég sá í blaðundaginn að þeir hafa miklar áhyggjur núna, þessir ríku tölvukallar í Silicon Valley. Hafið þið séð þetta? Það 1% mannkyns sem á allan auðinn í heiminum. Og við hin sem eru 99%, við eigum nánast ekki neitt. Hvað með þetta 1% sem á allt? Þeir eru svo áhyggjufullir, þeir eru svo hræddir, þeir eru að kaupa hrúguna af vopnum. Þeir eru svo hræddir að fólki komi til þess að ræna þá. Þeir búa til tölvurnar og selja okkur tölvur og alls konar hluti í tölvurnar og þeir græða og þeir vita af alla aura sína tal. Þeir eiga sumir svo mikla peninga að þeim mun ekki endast ævin til þess að eyða þeim öllum. Og mér skilst að Bill Gates, hann bara einn, hann eigi hvorki meira en að minna heldur en 1500 ára tekjur íslenska ríkisins. Hann situr að þessu. Hann getur gefið þér einar íslenska ríkistekjur og hann finnur ekki fyrir því. Hvað á að gera við þessa peninga? Ef það væri rétt hjartalag hjá honum, þá myndi vera að gefa og miðla og láta gott af sér leiða út allan heim. Þetta fólk gæti stoppa flóttamanna vandamálið í heiminum.
Þetta fólk, það gæti komið öllu því til skila, þannig að hver og einn gæti setið heima hjá sér í samlyndi og í sátt. Hvernig stendur á því að það gerir það ekki? Og þá erum við að tala að hugafar mannsins það sem að þarf að laga. Það hugafarið sem þarf einmitt nýja lækningu. Þeir þurfa að byrja á því að hætta að glápa á peningana og horfa upp og sjá dýrðar frelsi Guðsbarna og horfa á Jesúm Krist. Í Hebreabréfinu þetta sagt við okkur, beinið í sjónum okkar til Jesú, höfundar og fullkomnunar trúarinnar. Í Kólósabréfinu þá Páll postuli að segja nákvæmlega sama og hvetur okkur til þess að við horfum að Kristi, við keppum eftir því sem hið efra, þar sem Kristur situr við hægri hönd Guðs. Og hann mun koma þaðan til þess að dæma lifendur og dauða og ekki bara til að dæma þá niður, heldur til að dæma þá inn. Dómur Guðs nefnilega alveg svipaður og þú getur séð að gerist þetta eftir kappleik. Þeir sem vinna leikinn, þeir mæta síðastir upp á pallinn, taka við gullpeningnum og bikarnum og hvað síðan? Þeir láta öllum illum látum. Þeir fagna alveg óumræðilega, þeir eru sigurvegarar. Þannig verður dómstól drottins þeirra sem hafa íklæðst brúðkaupsklæðum og sem eiga framtíðar von og fá að vera með Kristi alla tíð og tíma. Systkini, í Jesú Kristi eigum við bara bjarta framtíð. Í Jesú Kristi erum við bara komin til þess að eiga hlutdeild með honum. Verði hans vilji með okkur og yfir okkur. Og systkini, gætum okkar að því að láta ekki okkar eigin vilja ráða. Við skulum standa aðeins upp. Ég ætla að enda þetta með bæn. Takk Jesús. Halleluja. Drottinn minn, ég þakka þér elskaði Herra, við megum vera hér í þínu nafni. Við mögum kalla á hvert annað Drottinn minn til þess að íklæðast brúðkaupsklæðum þínum og leyfðu heilugum anda þínum vera yfir okkur og með okkur og hjálpa okkur til þess Jesús. Að við mögum segja Drottinn ekki minn vilji heldur þinn vilji. Afhendum þér ráðin í okkar lífi. Og Drottinn, við skiljum ekki alla kringumstæður. Við vitum ekki hvers vegna allt þetta gengur á og við vitum ekki alveg af hverju eitt og annað mætir okkur. En hjálpa okkur til Jesús minn til þess að skýlast í þér og vera í þínu skjóli. Og takk Jesús minn að það blóð þitt sem hreinsar oss af allri synd. Og það þinn heilagi andi sem að gera okkur heilög og íklæður okkur réttlæti skrúða þínum. Verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Að eilífu. Amen. Takk Jesús. Drottinn Jesús bless ykkur. Ríkulega. Vend ykkur og varveiti. Og þið sem hafið heyrt, þið takið við postulegri blessun. Orði Guðs fylgir blessun. Prestarnir enda gjarnan með því að segja að ná Drottins Jesú Krists, kærleiki hans og samfélag heilags anda varðveiti ykkur öll. Systkini, varðveiti hvort annað líka. Verum saman, mætu til bænarinnar, stundum samfélagið, þetta líkami Krists. Amen. Takk fyrir samfélagið. Gjörðu svo vel, Kitty mín.